Très honnête avec toi, la crème Cica Réparation de chez Mixa est incroyable sur les peaux ultra sèches et rugueuses. Et même si c'est mentionné une utilisation possible sur le visage, le corps et les mains, je ne l'utilise pas sur le visage. Ça, c'est vrai. Mais alors, de là à dire qu'elle noircit la peau, tu es bien le premier à me dire, quand une autre personne m'a posé ce grand pavé pour me dire que cette crème fait blanchir la peau. En termes de composition, je ne suis pas une spécialiste et je vais te taguer le compte d'un TikToker qui a décrypté cette crème. Et je peux te dire en tout cas qu'elle contient de l'urée, ce qui va permettre de lisser la peau, du beurre de karité, de l'huile de tournesol, de la niacinamide et du panthénol, mais également du parfum. Et c'est pour cette raison-là que je ne la mets pas sur le visage. En revanche, toutes les personnes à qui j'ai suggéré cette crème, des personnes ayant une peau très rugueuse, très sèche, en sont totalement satisfaites. Je n'ai aucun retour négatif, crois-moi. Je l'utilise réellement. D'ailleurs, tu peux voir que le pot est quasi vide. J'en ai même un pot d'avance. Et même ma mère, elle me court après pour que je lui procure ces crèmes. C'est pour te dire. Sachez que vous pouvez la trouver dans les supermarchés, mais également sur Amazon. Là, actuellement, il y a une offre où les deux pots sont à 12 €. C'est vraiment le moment d'en profiter. Je vous mettrai le lien en commentaire.